Kebakaran hebat melanda sejumlah wilayah di Israel pada Kamis 24 April 2025. Diketahui api pertama kali muncul di kawasan hutan wilayah dekat Moshav Tarum pada hari Rabu. Namun suhu dan hembusan angin yang kencang membuat api menyebar dengan cepat. Otoritas Israel menyebut kebakaran itu mengancam hutan hingga pemukiman di sekitar Yerusalem. Dikutip dari Tribun News, asap tebal tampak mengepul di udara. Otoritas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Israel dilaporkan telah mengerahkan 11 pesawat dan lebih dari 100 kru. Pemerintah juga menyerukan penggunaan pesawat Simpson Super Hercules untuk membantu pemadaman api. Ribuan warga pun dievakuasi untuk menghindari kebakaran yang meluas. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.